twanaronse n'ubutumwa mu bariko baratubyinira kandi ubutuma twabwakiriye twumvise yuko hari ikibazo c'amazi kandi twagifashe nkama. Ico tugiye kukivugana n'umushikiranganji mugenjanze kugira ngo tukisubire tukirabe ingene kimeze, turabe ingorane zabaye kandi turizeye ko muzoronka inyishu. Ahatari amazi ntitworonka imfungurwa, kuko nk'uko mubizi ibiterwa bikenera amazi kugira ngo biduhe umwimbu. Ntitwobaho kuko dukenera kunywa amazi imisi yose, kandi ibikorwa vya misi yose bikadusaba gukoresha amazi. Eka mbere n'ibitungwa vyacu ntibyoheza ngo bibeho kuko navyo bikenera kunywa amazi. Ibinyabuzima vyose biba ibiri mu mazi, biba ibiri hejuru, byose bikenera amazi.